Hvað finnst þér að Morgunþula sé að koma út á þýsku? Ég bara afskaplega feginn og hissa hvað þeir eru seint á ferðinni með það, eða seint látir með það. Og hérna þeir eru, þetta gengur betur með svona, ég býti baranlega bókmæntum í það ekkit við markað og hef þá gæfu að hafa útgefendur sem elska bókmænti meira en peninga. Hvernig svona tókst þér að draga fram lífið? Varst að vinna eitthvað hérna? Nei, ég var svona, þó ég sé nú alltaf að tala þetta, ég hef verið að læra að skrifa þá átti nú að heita svo, ég verið við nám í Sorbonne svona og var það svona, sko, og ekki með mínum hætti, sko. Annarkvort, sko, það var þetta, eða þá að ég get bara að fara á sjó, sko, og það langaði mig alltaf dálítið til að gera, að vera á sjó. Þegar sjórinn tókaði alltaf í mig og hefði ég ekki verið í þessu sem ég er í, þá hefði maður hérna, Messi, þá hefði maður hérna verið sjómaður, held ég. Ég held að hef ekki komið annað til greina. Hvað það sem að gefur þér svona mikið við að skrifa? Þú vaknar seint á daginn og ert að skrifa fram úr öllu á nóttinu? Ég vakna ekki seint á daginn, það eru nú... Hádegi? Svo það ekki. Það er svolítið seint. Það gefur En þú ert að skrifa, ég meina, hvað það sem að nærir því í þessum skrifa? Það bara, þetta mitt líf og endalaust svona sem, já, svona reyna að ná tökum á því sem maður skynjar. Það þessi þrá, hún ennþá til staðar. Ég maður hvað? Þessi þráður, jafn. Það verður ekki línast, Meðan, og svo er ég sæmilega formið svona og þannig að ég man ekki tökka hvað ég er búinn að fá þér lengi á jörðinni og gera það sem get, meðan ég kemst upp með það. Á ég segja þér hvernig þú fættur, ég man það. Já, þú mátt þau segja það, þú mátt hafa það fyrir þig og aðra sem þú vilt brota að kasta því til. Ég er alls ekki að reyna að skrifa stuttungu upp, ég er alls ekki að reyna það. Í Morgunþulu, nei. Já, heldur bara, sko, það ýtti við mér öðraði og hjálpaði mér á stað með þetta. Hvers vegna tapaði þessi maður sem var svona bara af öðrum að svo mörgu og var dæmdu til þess að verða kóngsefni eiginlega, eins og aðstæðnar voru í samfélaginu. Hvers vegna tapaði hann lokastriðinu. Og þess er ekki getið hjá Sturlu Þórðarssoni sem ég er svo djúpa aðdáun á. Ég bara hvergi heimi hvergi þar sem ég er raun að krafsa í þar sem hann gerði. Og ég er ekki að skrifa, heldur að skrifa mína sögu, leysa mál sem leita á mig og komast með allsvonar sem mér áskotnaðist í ferðinni við að skrifa. Þú ert auðvitað reyndundur, þú kemur skáldskapin inn í þetta náttúrulega. Það er skáldskapurinn. Hann kemur ekki bara inn í það. Sko, eftir því sem ég gefst, byrinn til að komast áfram með þetta og fara allar leið. Það er skáldskapurinn sjálfur eins og þú segir, hann kemur ekki bara skáldskapurinn sjálfur, ég er ekki að reyna að skrifa upp aðra bækur og herma þar sem aðrir eru búin að gera. Það er alveg, ég hef enga löngun til þess að herma þar sem aðrir eða fletja það út eða jafna. Eins og sem er að segja að það sem gera við Biblíuna, að gera hana einfalda og auðskiljanlega. En þetta var háskóli íslenskar alþýðu og maldir. Og ég trúst að menn landsins þýttu bara sneið og sneið. En þekktur og umgerst einhverja höfunda á þessum tíma útlenda? Já, maður þekkti menn svona, þá voru menn mikið af mönnum sem ólu svona stóra drauma og fannst eitthvað óskaplega mikilvægt sem þeir væru að gera og þyrftu að gera og svo urðu sumir náðu því og aðrir ekki. Var ekki sart hérna? Og svo var sart, ég var ekki sart, maður, en það stendur í bókmenntasögu eftir Stefán Einarsson. Að það stendur að Elías vinnu minn Mar og Thor Vilhjálmsson, sko, í vinn minn, ekki Stefáns menn ég bætti þess inn á söga.
vinn minn. Og Thor Vilhjálmsson og Thor Vilhjálmsson eru undir áhrifum frá Jean-Paul Sartre. Ég hafði ekki hugmyndum að það þangað til að stóð í þessar bók. Ég vona að hann hafi haft eitthvað fyrir sér í því sem var að segja í bókinni. Og svo kom hann einu sinni heim til okkar Margrétar. Og þá segi ég við hann, já, heyrðu Stefán, þú varst að segja að ég var svo mikið undir áhrifum frá Sartre. Ég vissi ekki að því, ekki fann ég það sjálfur. Og hafði ekki sérstakan áhuga Sartre. Og en Camus, hann var minn maður. Camus skipti mig miklu máli. Og svo sagði ég við Stefán Einarsson líka að ég, til dæmis maður eins og William Faulkner, hann skipti mig miklu, miklu meira máli. Og þá stóð í næstu útgáfu Thor Vilhjálmsson segist vera undir áhrifum frá William Faulkner. Drengur á fjalli, ártali 1208. Drengur reikar til fjall, þoku dreifið efra eggjar. Í úrunnu lifnuðu steinar með skófum og mæltust við hann nývöktum myndum og fjöllugum í miðnætur húmunu. Enn voru nætur bjartar og skýði bara nálægnið. Fláin var aflíðandi í fyrstu þýð með sprækum skellimyndum skófan á gnúðum steinum sem voru mestu grafnir, hvörf eftir þornaða læki, mosi og gras og smári, bláklukkur og geldinganappar, en snögglega var landi brattar að hann sótt upp á hjallan við fyrstu blágrítist girðingun á kleif stall til sætis á mosató og horfði yfir skýða byggðina. Hann sá hlíðina á móti lýsast af hvítum þokum sem skerti fellið til háls og rauk þar hratt í afnámi sínu á giljum og borgum og skriðum með grænum lautum og rindum og farfum lækja, veisum og kjarri. Þá mótaði fyrir fjallsrótunum yfir gráu fljótinu sem liðast breytt með kvíslum og lænum sléttagrundirnar og þöktu dalinn miðjan smýrin tók við með tjarnarauga sem á öðru kvöldi var gullið eitt sér af atburðum loftsins þá. Skáldskapurinn lifir okkur alla, er það ekki? Ég held að við þurfum að skáldskap og lista handa og hugmyndaflugi og vitsmunum til þess að ef við erum að komast út af fárinu, þá var það og standa saman. Þeir sem hafa einhvern mann innra með sér. Og ég, kannski er það 37. skipti sem ég minnist á þetta sem Kjarval sagði, að fólk sem lyftir aldrei neinu í samtaki verður aldrei þjóð. Og nú ríður á þess. Samtaki verður þjóð og vinna fyrir okkur sem þjóð. Meðal þjóða heimsins. Svona og svo. Hérna bara hver og einn vinni sitt eftir besta megni. Og þú ert að vinna þitt á nóttinni. Þú ert að skrifa þessa sögu. Já, þessa sem við varst að tala um áðan, ég búin að skrifa hana. Og þá bara erum maður lentur sér bráðar í einhverju öðru, sko, með sömu þrá. Og þrá kjelkni kannski, og þrá. Og þetta er nú svona daldið, já, að fylgja eftir. Áfram.